Simio en Cinio pushis virinon de sur clifo. Tio ne certi sesta chiara Zhou Ju post sia sep metra falo, quiu rompis sian coxon, cae tri ripoin. Nun si processas contra sia voyage agenteo, quiu organisis la voyageon al sovage besta parco Chengdu. Laudire la simio ec furiosigis, ciam la virino rifusis transtoni sacon da simia nutrajo, no cium recomendis aceti scia Cicerono. Representanto de la parco diris che la virino eraris montrante sian timon.